Koktisalo Purbo Maharanipur Buratoli Sinduk Pathor amchaio kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 27 family ni 126 voters romkha. Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MLA Pathanlal Jamatia tei MDC Debojit Tripura. TTADC chongmarini yagulo kami amchaio BJP, CPIM bodol turuk turuk bai khlaiwi tongmani mangpili kasawi phaikha. Salbrumno dalbidal pandani bisingtwi kami amchaio bodol swlaimani bana khlaijagwi tongo tabuk. Abaikeno kami amchaio teibo Tipra Mothani phan turuk turuk kwrak wngwi tongmani nukjakha. Haino hai koktisalo kaisa pandani bisingtwi khlaijakha bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi BJP tei CPIM yakarwi 27 family ni 126 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MLA Pathanlal Jamatia tei MDC Debojit Tripura. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha nobogoto dijanai swagatom. Swagatom, swagatom. Tipra Motha nobogoto dijanai swagatom. Swagatom, swagatom. Tipra Motha nobogoto dijanai swagatom. Swagatom, swagatom. Bubagra long. Aswkni pandao kok sanani thangwi MLA Pathanlal Jamatia sakha, Bubagrani phano teibo kwrak khlainani bagwi kami amchai gwnangwi khlaijagwi tong bodol swlaimani panda. Abaikeno Tipra Motha bai kwrwngwi tongkha kami amchaini kwbangkuk lukurok. প্রথমে বুবাগ্রাকে নমস্কার জানাই এবং media person আপনাকে ধন্যবাদ জানাই। আজকের আমাদের এই সিন্ধুক পাথর এডিসি ভিলেজের আন্ডারে আজকের যোগদান সভায় বিভিন্ন পার্টি থেকে প্রায় 27 ফ্যামিলির 126 ভোটার আমাদের তিপ্রা মথায় আজকে যোগদান দিয়েছে। কোন কোন পার্টি থেকে জয়েন করেছে? সিপিএম এবং বিজেপি। সিপিএম থেকে। Abaikeno aswkni pandao kok narwknani thangwi Tipra Mothani kwtal bana romnai khoroksa adong sakha sal kudungma romwi dalbidal bodol bai kwrwngjak tongmani phiyaba manliya mungsa chubachu. Aboni bagwino tabuk ha Bubagrani samung humungno chajagwi Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. দীর্ঘদিন বিভিন্ন দল করেছেন, সিপিআইএম করেছেন, কংগ্রেস করেছেন বা অন্যান্য দলও অনেকেই করেছেন। যাই হোক, সার্বিকভাবে এখন ত্রিপুরা রাজ্যের যে অবস্থা, সেই অবস্থার মধ্যে আমি মনে করি তিপ্রা মথা ছাড়া বিকল্প ত্রিপুরা রাজ্যে জনগণের স্বার্থে বা কল্যাণে কোনো দলকে আমি খুঁজে পাচ্ছি না। মূল কারণ হলো, দীর্ঘদিন আমরা সিপিআইএম করার পরেও আমরা দেখলাম অনেক সমস্যা রাজ্যে রয়েছে। পরবর্তী সময় বিজেপি এসেছে, তার যে জটিলতা সারা রাজ্যের মানুষ যেমন জানে, আজকে যারা সরকারে আছে, মন্ত্রী বিধায়ক, ওনারাও জানে সরকারে আসার পর সারা রাজ্যে কিভাবে দমন পীড়ন, বলা যায় রোলার চালিয়েছে, শহর থেকে গ্রামাঞ্চল কোথাও তারা বাদ রাখেনি। যার কারণে এখন ত্রিপুরা রাজ্যে পাহাড়ি বলুন, বাঙালি বলুন, অন্য যে কোনো দলের লোক নতুনভাবে তিপ্রা মথায় জয়েন করার জন্য বিভিন্ন পঞ্চায়েতে, বিভিন্ন ভিলেজে তৈরি হয়ে আছে। কিন্তু এটা নির্ভর করবে তিপ্রা মথার যারা কর্মকর্তা রয়েছেন অত্র অঞ্চলে বা এই বিভাগে, সবাইকে সেভাবে খুব ধীর স্থির এবং সুবুদ্ধি পরামর্শ করে এগিয়ে যেতে হবে। সাথে এই রাজ্যের নতুন অনেক নির্বাচক মণ্ডলী তিপ্রা মথা জয়েন করার জন্য অপেক্ষায় রয়েছে। Aswkni pandao manjakha MLA Pathanlal Jamatia tei MDC Debojit Tripura no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Bwskangni salo teibo kotor joining panda khlaijaknai hwnwi khakamung Tipra Motha bodolni adongrokni. Bureau Report, Chini Khorang.